Seekord panime Leenuga kokku sellist plaani, et pakkisime juba neljapäeva õhtul kogu staffi, mis vaja, ja reedel peale tööd võtsime ette tee otse Kaberneeme lõkke kohta. Plaan on matkata, püüda esimest korda elus jääaugust kala, veidi kokata ning tutvustada taas ühte huvitavat kütteseadet. Osa plaanist kui välja ei tule, aga see-eest õnnestub meil kohtuda karuga. Põnevat kaasaelamist. Jõudsime Kaberneeme lõkke kohta ja kell natuke 4 läbi, aga on päris pime juba. Ja siis üritame seda varikatust üles saada. Lukk oli külmunud, et siin läheb natuke aega, aga varsti on mõnus olemine. Saab lõket teha ja puid on paar korvi kaasas ja paar päeva oleme nüüd siin. Leenuga on selline kummaline teema, et ega talle lõkke tegemine tosse eriti ei meeldi. Isegi kui suvisel ajal lapsed vahukomme teevad, siis hoiab tema eemale. Samas kui väljas on külm, siis naudib isegi tema lõkkesoojust ja praksumist. Ja mis võiks olla parem kui kallimal sellises kohas ümber kinni hoida, lõkke prõksu kuulata ja näiteks kruusist meeviskit juua. Hommikul paistis Arvi aknast ikka väga kaunis talveilm ja peale kohvi ja võikusid oligi aeg asuda päevaste tegevuste juurde. Esimeseks hommikuseks väljakutseks pidi olema jääpüük. Kui eile kohale jõudsime, siis oli juba pime ja ei jõudnud midagi filmida, et paar pilti tegin. Aga see on siis nüüd Kaberneeme lõkkeplatsid on siin ja super hommik. Päike paistab, karged 10 kraadi külma ja järv ootab. Et ei tea, kas sealt kala ka tuleb. Esimene jääpüük minul siis elus. Aga kuidas selle kohta öeldakse, et julge peale hakkamine on pool võitu. No nii, algaja kalamehena jää peale minnes tuleb kasutada, mis need on siis, jäänaelad. Siis on kindel värk, et ära jupu. Davai. Veel enne, kui tegelikult jääle läksin, siis panin telgis huugama ja põneva kütteseade, mille sõber mulle laenas ja mille osas mul olid tegelikult üsna suured lootused. Tervitus tore vaataja. Oleme Leenuga siin Kaberneeme lõkke kohal ja testime jälle ühte kütteseadet. Seekordne kütteseade on siis Wave 3 Heater. Katalüütiline kütteseade tähendab seda, et ta soojendab ilma leegita. Ta küll töötab gaasi pealt, ma saan ühendada enda suure ballooni taha selle, aga ta töötab ilma leegita, see matt siin hõõgub lihtsalt ja ta ei tohiks eraldada mitte mingisugust CO-d. Tüüpilise eestlasena me muidugi ei usu seda, võtsime ikkagi kaasa CO-anduri, mis näitab ka temperatuuri ja lisaks on meil siis väike temperatuuriandur, mis me jätame õue, et siis saab nagu võrrelda, et palju sooja sisse saab. Aga jah, sõber laenas mulle selle, otsisin, ega ma eriti ei leidnud, kus seda osta saab. Tema tellis selle Amazonist, mina leidsin ühe lingi eBayst. Et kui mõni vaataja teab, kus seda saab osta, siis võib kommentaari alla panna. Või siis, kui on hea asi, siis äkki mõni kütteseadmeid müüv ettevõte näeb seda ja lisab oma valikusse. Aga davai, hakkame katsetama. Küte telgis huugamas. Oligi aeg sättida end järvejääle. Kalapüügil siis kasutan sellist puiklanti. Sõber ütles mulle, et ega see puiklandiga püük on selline nagu sport. Et tuleb teha ikkagi 5-6 auku ja siis joosta järve peal ühe augu pealt teise peale ja üle 5 minuti ühe koha peal ei ole mõtet olla. Aga ma ei tea, mul on ikkagi plaanis tool järve peale vedada ja
ja istuda ikka siuke 10 minutit ühe koha peal, 15 minutit ja siis võib-olla teise koha peale minna ja sest no ilus on ju, mis siin ikka joosta. Salajas saan sulle sosistada maa, nii nagu kuu tuules rääkida. Salajas saan sind nii enda poole maa, nii et sina ei tea, nii et sa ei tea. Kuigi olen öösekis enda sireen, olen päris tasa, ootan tasa veel. Otse rääkida saan, kuid on vara veel. Paljul hüüda võin üle maa ja vee. Sind nii hüüda saan, kuid siis minema. Kahjuks sel korral midagi välja püüda ei õnnestunud, küll aga õnnestus välja kalkuleerida, kui palju pooleteise tunni jooksul suutis Wave 3 hiiter telki välitemperatuuris soojemaks kütta. No nii, 1,5 tundi kalapüüki on nüüd siis tehtud. Kahjuks ei saanud ühtegi kala, aga 1,5 tundi on nüüd ka see küttekeha siin töötanud. Ja vaatame, palju siis on sooja. 3 kraadi sooja. PPM on nullis. Ja tõesti, siin ei ole mitte mingisugust gaasilõhna, mitte mingit niiskust ei ole tekkinud, õues on 11 kraadi külma, telgis on siis 3 kraadi sooja. Et ma mõtleks, et töötab. Võib-olla võiks natuke paremini töötada, aga ma arvan, et siis kui ta annaks rohkem sooja, siis tekiks ka siin ikkagi niiskus. Et praegu on niimoodi, et telk on täiesti suletud. Mitte ühtegi lisaõhu avama ei ole jätnud, aga õhk on siin väga hea. Ja päris mõnus on tegelikult, näpud vähemalt ära ei külmu. Õues ei saa paljakäsi midagi teha, aga siin saab ikkagi leivad saiad saavad lõigatud ja kotletid teeme siin varsti valmis. Kui nähtu tekitab ka sinust soovi endale minikaravan hankida, siis mine respo.ee kodulehele, vali sealt endale meelepärane haagis välja ja tellimust kinnitades kasuta koodi ARVIDRJET. See kood annab sulle kohe 100-eurose soodustuse. Klikadega suvel oli siin ikka hoopis teine pilt. Ma teen praegust väikse videolõigu ja siis panen võrdluseks selle, mis suvel oli. Aga no siin on talvel ka ilus. Ja rahulik. Põhiline, siin on väga hea rahulik praegu. Mis sa hüppad seal? Salajas saan sinu häälega jaks maa. Salaja tee viidaks tee. Salaja tee ennast peegelduseks veel. Kui sa mind näed, siis libised käest. Kuigi olen öösekis enda sireen, olen päris tasa, ootan tasa veel. Rannas jalutades läks temperatuur üha külmemaks ja ulatus juba -15-ni. Ei aidanud ka see, kui meenutasin ammused aegu, kui suviti Kaberneemes oma vanaema ja vennaga peesitamas käisime. Soojadest mälestustest olenemata Kimbal suri poole filmimise pealt ja paraku ei olnud see tolle õhtu ainuke õnnetus. Vaevu olin jõudnud toidu tegemisega alustada ja diiselküttehaagisest tööle panna, kui küte ennast välja lülitas ning nagu eelmine kord selles lõkkekohas tabas meid jõmmidisko, siis seekord oleks tabanud hoopis üpris jahe põõnamine. Tuli otsustada, mis edasi, kas koju või annab midagi muud välja mõelda. Tuul on vali, aga juhtus siis selline asi, et aku sai tühjaks.
arvilise aku tühjaks ja ma koju tahtnud minna, sest ämm valvab lapsi. Ja kuna võimalus on, siis kõige lähem koht Kaberneeme lõkke kohale, kuhu minna oli siis Veer Kitchen and Bar ja otsime siia toa. Nii et ma arvan, et on ka mõnus. See Veer Kitchen and Bar on kihvt koht. Kui nüüd tagasi mõelda, siis tegelikult tähistasime Leenuga sel nädalavahetusel oma 9. kooseluaastat ja kui kellelgi veel midagi sarnast tähistada on, siis Veer on selleks just õige koht. Võin täie kindlusega öelda, et nad teevad Eesti parimat veised tartarri ja kuigi ma teen kodus ise limoncellot, siis tuleb tunnistada, et nende oma on ikkagi maitsvam. Ilmselt siis ka Eesti kõige parem. Inglise keeles on hea väljend wingingit. Tõlkes võiks olla puusalt panemine. Anthony Bourdainil on selle kohta hea selgitus ja ma ei hakka siinkohal seda ümber tõlkima, kuid ka mina olen selle poolt, et nii reisi planeerides kui ka reisil olles tuleb alati jätta ruumi ka õnneliku õnnetuse tarbeks. Vaid siis võid kogeda ka tegelikult seiklusi ning tõelisi emotsioone. See, et oma metsaseikluse seekord Veeris lõpetasime, on ka kindlasti üks õnnelik õnnetus. Kusjuures päris sürr oli metsast tulluna seal koridorides ringi käia, sest ilmselt keegi omanike ringist on vist jahimees ning trepi foajee oli täidetud erinevate loomatopistega. Õhtu mööduski mõnusa söögi-joogiga ja lõpetasime selle oma soojas hotellitoas Mavericki ja Seinfeldi vaadates. Aga nüüd lõpetuseks veel Wave 3 hiiteri kokkuvõte. No tervitus. Ilmselt paljud mõtlevad, et mis värk on. Et miks ta seda review'd nüüd kodus teeb. Aga jah, paraku on nii, et elu teeb vahel omad korrektuurid. Meie vlogi on päris elust ja päris elu, täpselt on nii, nagu ta on. Et vahel ei lähe kõik asjad nii, nagu sa tahad, et läheksid. Et soovitan vaadata selle vlogi ikkagi algust lõpuni ära, kes siia isegi ainult review pärast tulid. Et jah, kahjuks õues oli nii külm, et meil aku sai haagisel tühjaks. Ja ei olnud võimalik enam tööle panna seda diiselkütet teisel õhtul ja siis pidime minema ühte toredasse külaliste mai ära, sest koju ka ei tahtnud tulla, kuna ämm vaatas lapsi ja oli selline kahekesi nädalavahetus planeeritud. Aga okei, räägime nüüd sellest hiiterist. Wave 3 hiiter, mis on siis katalüütiline hiiter. See tähendab seda, et ta põlemine siis toimub, ühesõnaga põlemist tegelikult ei toimu, toimub keemiline protsess siin mati sees ja see tähendab siis seda, et CO-d ei teki või tekib tõesti väga vähe. Meil igaks juhuks oli kodune CO andur oli siin kohe kõrval ja see näitas tõesti kogu aeg ainult nulli. Kui nüüd rääkida miinustest, siis kõige lihtsam seda teha on võrreldes siis padihiiteriga, mida me vennaga eelmises osas testisime. Ja padihiiteri puhul siis oli väljas täpselt samamoodi, -12 kraadi, nagu ka sellega. Ja padihiiteriga me saime telki 10 kraadi plussi, sellega siuke 4-5 kraadi. Võib-olla oleks saanud rohkem, aga pigem umbes sinna kanti ta jääb. Samas minu jaoks on see täpselt õige asi, sest mina ei tahagi seda telki soojaks kütta mingile 15-20 kraadisele temperatuurile. Ma tahan lihtsalt, et hommikul, kui ma lähen kohvi keetma või muna praadima, siis mu näpud ei lähe jäässe, et mul oleks seal telgis plusskraadid. Ja seda ta täpselt suudab teha, tohutult vähe kulutab gaasi ja gaasi ma saan võtta suurest balloonist, mida ma paraku padihiiteri puhul ei sobitse kokku minu ühendustega lihtsalt. No, mina ütleks, et see on hea seade, aga tal on kõige suurem miinus selle juures on see, seda ei ole kuskilt saada. Sõber mul ostis selle Amazonist endale, Amazonis enam seda müügil ei ole. Ma leidsin eBayst ühe lingi, aga see oli Inglismaa eBay ja teatavasti Inglismaalt on nüüd maksud. Maksudele, kui sa selle endal tellid, mis maksab vist 300 naela, siis 100 naela sa maksad maksudeks ja 60 vist oli transport. No laias laastus midagi sellist ehk 5 sotti ja seda on ikka palju. Et kui minu jälgijate hulgas nüüd on kedagi, kes teab, kus ma saaksin sarnase katalüütilise kütteseadme, siis andke sellest märku või kui mõni firma äkki vaatab, kes turustab kütteseadmeid, siis andke ka märku, kui teil on midagi sellist, mida võiksin katsetada. Miks mitte?
teistel ka huvitav vaadata ja äkki minagi saan endale täpselt selle asja, mida mul vaja on. Talvel kestab ja saaks veel mitu testi teha. Ka järgmises vlogis ei pääse ilma review osata. Kuna vana aku on läbi, siis hankisin juba uue ning seekord ka kaasaegse ja põhjamaisesse kliimasse sobiva liitiumaku. Plaanis on teha sellega erinevaid katsed ja jõuda järeldusele, et kui head need soodsad Draaconimaa akud ikkagi on. Kui huvitab, siis varu veel natuke kannatust.